silang i Jesus ingananku. Mual na mabaor disi i ma inumonku. Silang ni Tuhanki i ma pujionku. Paima sogot sahat ahu i endehononku. Hata ni Debata di bagasan borngin on na mamungka ulaonta, i ma huenet hami sian Psalmen 23 ayat 6. Tongon tahe denggan basa dohot asi ni roha mangihutihut ahu saleleng ahu mangolu. Jala dung mulak ahu, masuhangkon ma bagas ni Jahowa saleleng ni lelengna. Sahali nai, tongon tahe denggan basa dohot asi roha mangihutihut ahu saleleng ahu mangolu. Jala dung mulak ahu, masuhangkon ma bagas ni Jahowa saleleng ni lelengna. Olat ni i do sahatna, martangiang hita. Tongtong do pujionnami Ho ale Tuhan, di bagasan borngin on na mamulai siulaonnami hami ale Tuhan, tarlumobi di keluarga on ale Tuhan, acara panortorion di bagasan borngin on, hupasahat hami ma tu tanganMu na marmulia i, asa anggiat acara demi acara mardalan dohot denggan. Asi rohaM ale Tuhan, angka dongan nasida pe, aleale, nang angka ontangan nasida, patiur pardalanan nasida ale Tuhan. Hupasahat hami ma tu Ho saluhutna ulaon on, mamungka sahat tu na mangujungi. Ho ma ale Tuhan di jolo nasida dohot di pudi nasida. Di bagasan borngin on pe ale Tuhan, hupasahat hami ma daging dohot tondinami tu Ho, asa Ho ma tongtong manggomgom hami. Mauliate ma di Ho Tuhan. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia mandongani hita saleleng ni lelengna. Amen. Hupasahat hami ma tu hamu hasuhuton. Dulu di hita saluhutna angka na marhahamaranggi, suang songon i ma nang di hamu na borunami, berenami, ibeberenami. Molo boi nian sian dikasian Tuhanta pangidoanta, di siala partuaon ni natuatuanta, ompung ni si Yohanes on, anggiat nian maninggalhon tuon di hita saluhutna, tarlumobi ma di anakhon ni natuatuanta on. Jadi i do sada sipangidoonta tu Tuhan. Molo tung adong pe angka na hurang lobi, na saleleng on hita angka na marnatuatua na marianakhon, suang songon i ma nang hami angka hulahulamu tu hamu angka borunami, masimaafan ma hita, asa anggiat boi pangidoanta tu Tuhan i, lam ditambai Debata di hita sada ni roha, ditambai Debata di hita angka pasupasuna na sumurung i, Jala ditipak Tuhanta tu angka ari na naeng ro, ianakhon na pinasahatna tu hita pe ganup, anggiat ma na di bagasan parsikolaan, gabe anak na bisuk nuaeng, jala siulu ajar. Suang songon i ma di angka na mangalului karejo, tongtong dipatudu Tuhanta angka parkarejoan na denggan. Suang songon i ma sipangidohononku tu hita saluhutna, pomparan ni ompunta Ompu Badia, tu di bagasan tingki on, anggiat ditangihon Debata. Jadi songon i ma jo pangidoannami, suang songon i nang di hamu borunami, berenami saluhutna. Jadi on pe amang, di ho bapak ni pande, hupasahat ma hata on, asa ho amang mangido, jala i do amang, pasiantusan ma hita amang, dos ma roham dohot abang. Jadi didok rohangku amang, uda. Na uli na denggan na denggan, denggan ko sahat tu hata parko. Ndang na matua amang, uda. Alai ahu pe tangkas ndang pola huantusi angka na masa dison. Na masa i ma baen amang. Tunggal di tunggal. Apa uda, bapak sangkap uda na amang, uda. Dung muse, adong do bapak nami dison. Ai, porlu do di ho muda-muda hami. Saparsiajar hami sian amang, uda. Ate. Ho ma na bapak dison. Jadi, molo dos do rohanta disi, di hamu angka anak nami, parumaen nami, hela nami, boru nami, suang songon i ma nang angka pahompu nami, saluhutna ma hita na pungu dison. Asa anggiat dioloi Debata tu angka na naeng ro pangidoanta, tu sadana hita saluhutna pinompar ni ompunta, asa hupangido di hita, anggiat marmula gabe, marmula horas di hita saluhutna, tarlumobi pinompar ni Ompu Si Badia, suang songon i nang pinompar ni natuatuanta on, Ompu Si Horensau, tu angka tingki na naeng ro di pudianna. Jadi molo dos rohanta disi, on pe amang parmusik nami, asa anggiat marmula na denggan di hami saluhutna pinompar ni natuatua nami, suang songon i ma nang natuatua nami Ompu Si Horensau Dolly on. Baen damang ma di hami gondang mula-mula, las padomu damang ma tu gondang somba-somba. Baen damang ma. Mauliate ma amang. Nunga dioloi ho pangidoan nami. Nuaeng pe amang, asa anggiat liat parhorasan panggabean di hami saluhutna bona ni hasuhuton amang. Baen damang ma gondang mangaliat i, asa mangaliat jo hami saluhutna angka pinompar ni natuatua nami. Baen damang na hombar tusi. di pangolo i, dioloi hamu pangidoan nami. Nuaeng pe amang, marpangidoan hami tu hamu. Anggiat dioloi Debata pangidoan nami. Nang tu sadana hami saluhutna pinompar ni ompung nami Ompu Badia. Suang songon i nang pinompar ni ompung nami Ompu Sadoli on. Alani baen damang ma di hami, asa anggiat dison hami masisungsunan dohot masisabean-sabean na marhaha maranggi dohot na marboru dohot na maribebere. Baen damang ma gondang sampur marmeme. Gabe amang, gabe. Baen damang ma amang. Laos dison ma i. panggilan nami, on pe amang. Molo huilala ndang na boi, asa boi berarti. Asa boi bela tutu. Baen damang ma di hami. Gondang hasahatan i las baru damang ma tu sitio-tio. Sama. Jadi, oke. Hulian ni natuatua on, di hamuna saluhutna pinomparna, anggiat ma dipasahat Tuhanta di hamuna, tarlumobi di amanguda niba, di datuan hagabeon, di tingki na ro, laos songon i ma di iboto niba, na boru niba, na so dapot rongkap. Anggiat ma di hulian ni natuatua on, ditongos Tuhan, di mana sirongkap ni tondi, sirongkap ni tondina, donganna saur matua. Jadi, tangiang nami tutu tu Tuhanta Pardenggan Basa i, lam tamba tua ma di hamuna hahipason, gogo, songon i ma ganjang ni umur, tarlumobi ma sada ni roha, di pomparan ni pinompar ni ompunta Ompu Badia. Anggiat ma tutu, tu tingki na ro di hulian ni natuatua on, lam tu sadana hamuna. Lam tu hipasna, tarsongon i ma di hita saluhutna pinompar ni ompunta Ompu Rontang saluhutna, lam dilehon hita sada ni roha, tu tingki na naeng ro. Molo tung songon i pe hata sian hami, hita na mangarangi pinompar ni ompunta Ompu Rontang na ro sian Sitabo-tabo, Tuhanta ma na mandongani hita, botima. Jadi, na singkop pe dipasahat, sada Ompu Risalulio, asa sianjur mula-mula, sianjur mula tompa, baen ma di hami gondang mula-mula, laos padum ma dohot sompa-sompa. Mauliate ma amang, amang parboru. Nunga dioloi ho pangidoan nami. Asa anggiat liat panggabean, liat parhorasan, liat saluhutna na marhahamaranggi, tarlumobi ma di pomparan ni ompu nami Ompu Badia on. Baen damang ma gondang liat-liat i. Ompung si Uki. Gabe. Nami, las ma rohamu. Otik so sadia na huboto hami, las ma rohamu angka haharu i. Jadi on pe amang parjolo porti, asa husomba hami hahanami on dohot borunami on. Baen hamu ma jo gondang sombasomba i. Jadi dao taon. Na ni hasuhuton nami. Hombar tu gora-gora manang joujoumuna di hami di borngin on, i ma di na padopadop pangke ni natuatua hita, i ma Amangtua Ompu Sori Sadoli on. Mauliate ma jumolo taruhon tu Debata, siala asi dohot holong ni rohana, na mangalean tingki na uli, tingki na denggan tu hita, di na padopadop pangke ni natuatua hita saluhutna. Di hamuna bona ni hasuhuton, hombar tu gora-goramuna nangkaningan, nunga dison be hami. Molo tung songon i pe haroro nami, ala ni situasi, mauliate ma di Tuhan, diramoti Tuhan ma hita saluhutna manang na di dia pe hita maringanan. Alai molo tung songon holan hami pe nuaeng na ro di tingki on, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Songon i ma jo pandohan sian hami. Parjolo sahali, sara ni rohamuna nangkaningan, hubereng do di hamuna hahanami, pomparan ni ompunta. Las pasahat hami hamu, las roha. Molo mungkin angka di ari na salpu i, salpu ma i. Alai tu na uli ma tajalahi. Hata ni natuatua i nangkaningan, bege do di angka hasalahan-hasalahan, masimaran ma hita. Hami pe ndang tarbaen so adong angka kesalahan nami tu hamuna di angka ari-ari na salpu i. Tapasahat ma tu Tuhanta, sai disalpuhon i, sai dilean angka pasupasu dohot umur na ganjang i di hita. Jadi songon i ma jolo hata na uli, hata na denggan na boi pasahatonku. Tarlumobi ma di angkang boru nami, di angkang borungku. Hona ma nuaeng angkang pemimpin dohot angkang niba. Hamu na dua nama nuaeng. Molo songon pemimpin di sian ama dohot sian ina nuaeng. Sai anggiat ma ditambai Tuhan di hamuna gogo dohot bisuk laho mamimpin sude pomparan ni natuatua. Asa boi hamu sauluran tu dolok tu toruan. Di angka hamu na marhahamaranggi masipa sianjuanjuan. Songon i ma pandohan sian hami. Hamu manambai, tambai. Jadi on pe nuaeng. Ala di hamu do dison musik manang uning-uningan. Hami pe songon ganti ni andung nami, paidon nami ma ondas laho mangondasi natuatua on. Di hamu amang parmusik nami. Mauliate ma di hamu, ala dioloi hamu pangidoan nami. Pangidoan nami, baen hamu ma di hamu Sianjur Mula-mula inna, Sianjur Mula Tompa. Baen ma di hami gondang mula-mula. Las parubu damang ma tu somba-somba. Damang. Mauliate ma amang parmusik nami. Ala dioloi hamu pangidoan nami. Jadi asa huliat-liati hami jolo natuatua nami on. Baen damang ma gondang liat-liat i. Gabe amang. Mauliate ma tong pasahatonta tu Tuhanta, ala tongtong dope dibasa hahipason hita. Songon i ma di hamuna dongan sahuta nami, di na ro hamu pasahathon hata toga-toga pasupasu tu hami, tarlumobi ma tu pinompar ni natuatua on. Anggiat ma tutu di pudian ni natuatua nami on, pasahat Tuhanta i pasupasumuna i tu natuatuana, tu angka pinomparna saluhutna, dilehon Tuhan hagabeon, songon i sirongkap ni tondi. Anggiat tangiang ma satangiang ma hita tu tingki na ro, dilehon Tuhan hita sada ni roha dohot hahipason. Tung songon i ma di hamuna dongan sahuta na ro paradaton, di na ro hamu tutu mangadopi hami. Hami pe ro tutu laho mandapothon hamuna, ba boti ma. Di hamu parmusik nami, asa suksuk hami, dongan sahuta nami, dongan sahuta nami, baen hamu ma musik nami. Jadi, di hamuna dongan saparadaton, hita na marhahamaranggi, parompuonta na adong di sitabo-tabo on. Tung songon i pe na boi tabaen hami songon pasituak na tonggimuna. Anggiat ma tutu, ndang na patindangkon na ni dongan nami angka amang, anggiat ma tamiangta sisada tahi hita, sisada tamiang tu tingki di pudian ni natuatua on. Tarlumobi di pinomparna, dipasahat Tuhanta i saluhutna di pudian ni natuatua nami on. I do angka amang inang, ndang na manindangkon na adong hami, anggiat ma tamiangta i sisada tahi hita di pudian ni natuatua on. Tung songon i pe na boi tarbaen hami angka amang inang, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna di hita saluhutna. Boti ma. Songon i ma di hamuna hasuhuton bolon. Dison hami nuaeng songon sarikat, dongan sahuta, nang dongan tubu, dison hami na dohot do hami na marhahuot ni roha pala di tingki on. Molo pinaihut-ihut do memang na saleleng on, natuatua on, ba ndang pola adong sihataon, ndang pola godang hata. Hami pe sian dongan sahuta, ba hira na marsaor. Boti do, ndang pola godang hata di natuatua on. Jadi hami pe songon na segan do mangkatai mandok hata pe tu nasida. Las songon i do nang di hamuna pinomparna saluhutna. Jadi molo saserikat na mangkatai, tu joloanna ma tareahi tongka na denggan na uli. Molo tung adong pe di angka na marsarikat hita, di angka na hurang lobi, di angka pangalangkaonta. Unang ma alani siparsatingkian on di partua ni natuatua on gabe hurang holong dohot denggan di hita angka na marsarikat, tarlumobi na mardongan sahuta. Jadi anggo sidohonon nami di hamu na hasuhuton bolon, holan i do na boi hupasahat hami apala di tingki on, anggiat ma di ulaonta tu marsogot, di tangan-tangan Tuhan ma, di jolo ni Tuhan, asa ulaon i ulaon angka na uli dohot na denggan. Molo tung pe hami sarsarikat, songon hubaen hami annon ganti ni andung nami, palas ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimuna. I ma na boi hupasahat hami songon ganti ni andung nami, baenon nami ma ondas nami. Songon i ma na sidohonon nami tu hamu na hasuhuton. Sabotulna di pomparan ni natuatua on, songon na adong dope mulak singkop di hamu angka pargellengonna jalo ma on. Artina rupani angka di hagabeon, sarsarikat dohot sian bosa mangatasi na baban dohot sude na mangkaholongi roha. Mangido tu Tuhan i, sai anggiat ma tutu disahaphon Debata di pudian ni ulaon natuatua on, disahaphon Debata ma di hamu na so tubuan anak, na tubuan anak, asa tubuan boru, na so tubuan boru. Molo dung angka na cukup umur, sai anggiat ma tutu dilehon Tuhanta sirongkap ni tondina di angka na mangkaporongkon. Marsogot pe ulaonta marsogot, sai anggiat ma tutu mamereng Tuhanta na marhuaso i. Asa sian mamungka sian na mangujungi di paturu ma ari, di hamu angka hadameon di hita saluhutna, i do na hupasahat tu hamu angka pahompungku, di hamu hasuhuton, botima. Jadi, amang na mardongan nami. Ala dison hami na mardongan sahuta marsarikat. Asa baen damang ma jo di hami gondang mulamula, asa padomu damang ma tu asa i. Somba-somba. Jadi baen damang gondang mulamula dohot pasomba i, asa ihuthon damang ma tu gondang mangaliat i, asa liat ma panggabean, liat ma parhorasan. Baen damang ma na hombar tusi. Mauliate ma tongtong pasahaton nami tu hamuna dongan STM ni natuatua nami on di jumolo-jumolo natuatua nami on, tongtong ro hamu maniroi hami, tarlumobi ma bona suhut nami dison. Di mangalean hata togar-togar, anggiat ma tutu di bulan ni natuatua nami on na sinaratangiang hita, tarlumobi ma pinomparna na so dapotan hagabeon dope, anggiat ma tutu di bulan ni natuatua nami on ditahe Tuhanta hagabeon, ras songon i ma di na so dapotan rongkap ni tondi, anggiat ma ditongos Tuhanta i rongkap ni tondina, dongan na gabe tu tingki na naeng ro. Sian i do angka amang nang inang soripada, molo tung pe hatop hata mauliate na hupasahat hami tu hamuna dongan STM, mauliate ma tongtong pasahaton nami tu hamuna. Jadi tongtong ma mangido hami di ari marsogot di ulaonta, di hamuna dongan saulaon ni natuatua na mula niba dison, asa tongtong rap mangulahon hita di ulaon marsogot, anggiat dipasahat Tuhan ulaon i tiur ari dohot denggan mardalan di bagasan dame dohot sonang ni roha. Jadi molo tung songon i pe angka amang, hata mauliate pasahat hami, mauliate songon i ma. Jadi songon i do angka amang. Nunga ro hamu manabadai hami, ro dohot hami, laho dohot hamuna. Botima. Asa ulang hami dongan STM nami on. Las ma hata dang i, alani las, anga matua be natuatua on 23 taon dang i. Las baen hamu ma bodas siginang-ginang, las i ma dalan nami laho mulak. Ate, las i ma asa hata da. Oke, hamu dongan pargotang nami. Mulak hamu ma na uli ai. Molo di pada tingki on hami maracara, didok roham palelengku, marbabahenon ma ho. On dope ari na uli, ari na denggan, binoto do nian, nunga piga ari amang on naung molo. Alai on do ari na lehet, boi adong tingki di ari-ari naung salpu, godang do hita na marulaon. Jadi on dope na boi hadir di pada tingki on. Dohot di ari marsogot mungkin sai lebih renta ma hita na sapunguan. Jadi di punguan naung saur matua, di hamu saluhutna keluarga, barisan hami paribamuna, anggiat ma tutu di hamu saluhutna keluarga na tinadingkon ni amang on, Tuhan ma na mangapuli hamu, Tuhan ma na mampargogohi hamu, na mangalehon marhahipason. Lumobi di ari marsogot, naung disangkapi hamu na laho pasidung ari-ari ni amang on. Sai dipargogoi ma hamu, dilehon ma dame hamu, dilehon ma ari na tiur dohot saluhutna angka na mangkaholongi hamu. Dipataru Tuhanta ma ro tu inganan on di bagasan holong na sian Tuhanta i. Jadi, otik hata sian hami di haroro nami, sai Tuhan ma na mandongani hamu, na mampargogoi hamu, jala na mangapul hamu. Songon i ma hata sian hami, na